Nieszczysny cufal. Wiycie, kejsik byłech ze kamratami nad jeziorym Powic. Lato cołkim pyskym, klara grzała jak halbecka starzikowego bimbru, wykludzili my sie ze Poznaniu we sześciorka już na ôdwieczerz. No i jak zawdy we naszyj czelodce mocka my wysłepali, potańcowali i take tam mecyje wtore, wy znocie, a jo na zicher miarkuja. Laona mieli my wszyjske jak przinoleży, ino jedyn z nos, Bruno, musioł sie szczyńdzić, bo szoł na nocno szychta. Toż tyż ino ôn blank niy bōł w zołzie. Ô szaroku, no możno zdziebko z cyganiōm, kole połednia akcjo. SMS ôd mojij kamratki ze Poznaniu. Ojgyn, Bruno mioł wypadek, żduchnōł krowa. Bōłbych sie gibisym udobył, glingōm na mobilniok do Bruna, niy ôdrzyko. Tropia sie, dzwōnia do kamratki, telefōn zajynty. Tōż tyż niy ôdrzyko, tōż dyć jo wciepuja i SMS-a. Jezdelkusie, co sie stało? Krowa, kaj, co ze Brunym? Co z nim? Po poru minutkach dostowōm nazod jo SMS-a. Drugōm ôtarł sie ino ô nia, letko ino bok autoka zrymplowany, ale to mōg być kōń. Fort wstrzyńśniynty, niypōmiyszany, jak to nōm tu plikowoł James Bond, glingōm już zaś do Bruna. Halo, ô sto pierōnōw, ôdebrołeś, co sie stało? Blank ci, Ojgyn, niy wiym. Jakisik srogi zwiyrzok na mie wkarowoł, kalymba abo kōń. Ôbtarło sie to ino ô mie, mało wiela pamiyntōm. Musiało mieć kopydła, boch usłyszoł tworde praskniyncie. Prawy bok mōm pogniyńty, ale blank niy miarkuja, kaj tyn gist sie straciōł. Ale kalymba? Kōń przed samiuśkim Poznaniym? No niy wiym, niy miarkuja, blank niy mōm anōngu, chopie, byłech we szoku. Dobra, skōńczōłech godka zmiyrny, iże ze Brunokym niy je tak usmolōnie, nic mu sie niy stało. A na wieczōr dostowōm już zaś SMS ôd tyj mojij kamratki. Ojgyn, ta krowa, znaczy sie tyn kōń, to bōł srogi hazok. Bruno go przismycył pod autokym. Dziepiyro terozki zmiarkowoł. Przińdź jutro na paszteta. Ojgyn z Pniokōw.